Khowai hangkorni bisingo khopjak Mongia kami RD block ni bisingo kwlainai Khasia Mongol amchaini Manik Debbarma para tei Dokhin Gokul Nogor amchaio tini hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma lukurokni jwngjal rutukte rutukte, Tiprasarokni jwngjal rutukte rutukte, twi lahar rokni jwngjal rutukte rutukte thangwi sogwio o amchairogo. Thangwi sogwi bo lukurok bai kok sao tei o amchaio hapangni sepsa bahai khe sogwi rinani uansukmungni kokrok salaio amchaini lukurok bai. Tei bo oro thangwi belaino uanajak kha. O amchaio khoroksa twini machine chaloknai bisi bisi tal tal romwi bini salary haiya khe ba beton nawi tongo, phiya ba samungo phaiya bo samung khlaiya. Omorokno nugwi bo tini belaino uanajak kha. Tini bini logi tongbaikha hapangni dalbidal bedekni adongrokbo. 2 বছর, 3 বছর ধরে মেশিন চলে না, বেতন কেন হয়? চলো। বেতন পাইতেছে? কেমনে বেতন পায়? ওই বেটি কি বেতন মান? এগুলো নেবো? এবং অ্যাডজাস্টমেন্ট ছয় সবই। মনে অপারেটর। Belai media rokno chwng tini Manik Debbarma VC tei Dokhin Gokul Nogor uro phaiwi chwng panchayat visit khai khe bikhe all line department tongo chini logi, ani logi, DWS, BDO, RD ni engineer, joto line department ni borok rok tongo. Uro phai nuk phaikha MI scheme kaisa tongo jaga Manik Bazar o. Motamuti 3 bosor hoito 4 bosor wngkha o jaga machine choliya. Kintu je machine chaloknai bina duty o beton man tongo, tangkha man tongo. Mo bahai khe mankha, bahai khe man, mono ang chini kuchuk level o jara tongnai, ang nirdesh rinai, moni sothok todonto khainang thung, tei uroni je o jaga SDO saheb, MI ni SDO saheb Birola Koloi no ang sanai, 1 mas ni bisingo o machine chalu khainani bagwi. Karon oro onek kheto kwlaijak, kani ke kani ha phati tongo. Kintu mo machine jodi choli khai, uroni jara krishok borok upokrito wng khamu, labhoban wng khamu. Aboni bagwino ang jara tongnai rokno bono sao je mo machine rok doti chalu khaina wng thung, tei jara mo machine no chaloknai beton bina chalak yawi, bina duty khaiwi, bahai khe mankha, moni todonto khaina wngthung hwnwi ang BDO no ang nirdesh rinai. Hambai. Jara o todonto o jodi kono golti khaikha khai kebo rehai manglak. Karon chini sorkar second time phaimani chwng susto sorkar chalokna naio, susto prosason chalokna naio. Jara chini sorkaro jara chwngno bodnam khaina nangnai, mane mwtwi hai dusi sabyosto wngnai, bini no action wngnai.